توقع رو مثلا باید داشته باشیم اگه بخوایم کار درست انجام بدیم. واسه محض احتیاط من چاقو رو برمی‌دارم. چی شد؟ سلام بچه، چطورید؟ اومدیم با یه واکترو یکی از بازی سمی که قرار بود بذارم. البته این بازی علی اسپای پیشنهاد داد، گفتش که یه بازی سمه، مثلا ویژوال خیلی باحالی داره، آرت باحالی داره، خوشت میاد بازی کن. منم گفتم که بیایید همه با هم بازی بکنیم ببینیم چجوریه. و قبلش هم بگم من هیچ ایده راجع به این بازی ندارم، چون یعنی هیچ بک‌گراندی ازش نگرفتم، چون می‌خواستم واسه خودم کنجکاوونه باشه ببینم چه جوریه. از زودتر استارتش کنیم ببینیم چه شتیه. اسم بازی هم اسلید پرنسسه، یعنی پرنسس، این پرنسس رو باید اسلین کنیم. چه پشما، چه فریکی، چه فریکی. چپتر 1 The Hero and the قهرمان و پرنسس. You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin, and in the basement of that cabin is a princess. خب ما تو راه جنگلیم و آخرش به یه دونه کابین میرسه که تو زیر زمینش پشمام موسو تکون میدی ویژوال تکون میخوره، چه باحال. و تو زیر زمین اون کابین یه دونه پرنسسه. You're here to slay her. If you don't, it will be the end of the world. تو اینجایی که اونو از بین ببری، اون بکشیش. اگه این کارو نکنی دنیا به آخر میرسه. چی شد؟ explore. اوه اینا کارهایی که انجام میدی. The end of the world, what are you talking about? آخر دنیا نوازه چی صحبت میکنی؟ Have you considered that the only reason she going to end the world is because she's locked up? منظورش اینه که اون دنیا رو پایان میرسونه به خاطر اینکه اون مثلا چیز شده، زندانی شده، لاک آپ شده. Kill a princess is kind of bad. کشتن پرنسس با چیز خیلی بدی باید بشه. کسی دیگه ای نمیتونه این کارو بکنه. Can't someone else do this? Forget it. I'm not doing this. فراموشش کن، من این کار نمی کنم. Have you considered that maybe it's okay to دنیا رو به آخر برسونی؟ اوکی یعنی دنیا به آخرت برسه. Do I get some sort of reward for doing this? چیزی میگیرم، جایزه ای میگیرم اگه این کارو بکنم. اوکی thanks for telling me what to do. خیلی ممنون که گفتی باید چی کار بکنم. چقدر خوب is always want to do of a morange vivala revolution. فاز مثلا این چیزاست، اینایی که مثلا ضد حکومتی هن و اینا، ایوان مثلا بریم بکشیمش. silently continue to the cabin. برگرد و ترک کن. پشما ادامه بده به سمت کابین. خب من نسبت به اخلاقیات خودم میخوام برم جلو. میخوام مثلا بزنم که منظور چیه. I'm talking about the end of everything as we know it. No more birds, no more trees, and perhaps most problematically of all, no more people. You have to put an end to her. که یعنی همه چی کلا بین میبره، چیز کاملی توضیح نداد.
But how can a princess lock away in the basement in the world؟ چرا باید یه پرنسس مثلا تو زمینه یه کابین چیز بشه؟ نه چرا یه پرنسسی که تو بیسمنت تو زیر زمینه باید دنیا رو به آخر برسونه؟ If you don't tell me why she's dangerous I'm not going to kill. آره این بیشتر به اخلاقیات من میخوره. Do you have any از این رو ترجمه کنم حالا میگه که تا بهم نگی که اون چرا خطرناکه من نمیکشمش. Do you have any advance to back this up? Back this up نمیدونم منظور این چیه. Have you considered that maybe the only reason she's going to end the war is because she's not اونم همون قبلی است killing a princess seems kinda can someone else بقیهش چیزه. Look, I'll go to the cabin and I'll talk to her, and if she's as bad as you say she's, maybe I'll slay her. But if not comment anything until یکی من میرم اونجا و مثلا باشه مکالمه ای دارم، اگر باش صحبت میکنم، اگر واقعا اون بدی باشه که تو میگی من میکشمش، اما I'm not commenting to anything until I had a chance to meet her face to face. به نظرم عوض نمیشه تا وقتی face to face مثلا ببینمش. خیلی خوب من خودم فروختم، بریم مثلا کارو تمام کنیم. اون نستی که گفتی اینام که همون قبلی است. میگم من نسبت چون اخلاقیات خودم بازی میکنم. Then I guess we'll just have to see what happens. But a word of warning. If you go in prepared to hear her out, she could easily trap you in her web of lies. And the more you listen to her honeyed words, the harder it'll be to pull yourself out. میگه خیلی خوب پس ببینیم که چه اتفاقی میفته، اما من مثلا به هشدار میدم اگه بری اونجا و باهاش صحبت بکنی اون تو رو خیلی راحت با دروغاش تو ترپ میندازه و خیلی سخته که بخوای مثلا حرفاشو باور نکنی چون گولت میزنه. Then each and every one of us is doomed. همه ما دوم میشیم، نفرین میشیم. So sure, go talk to her. See how that turns out for all of us. خب البته برو باهاش صحبت کن. See how it turns out of all of us. You make your way up the short path to the cabin. You'll find the princess within. تو از یه میونبر رفتی سمت کابین، تو پرنسس رو درونش پیدا میکنی. پرنسس We're رو not going to درونش go پیدا through with میکنی. this, right? She's a princess. We're supposed to save princesses, not slay them. این صدای هیروه، این یعنی صدای ماه. We are not going to go truck with this, right? She's a princess. We're supposed to save princess. میگه ما قرار نیست اینجوری بریم جلو، درسته؟ اون یه پرنسسه، ما باید پرنسس‌ها رو نجات بدیم، نه که بکشیمش. Ignore him. He doesn't know what he's talking about. ولش کن، اون نمیفهم داره چی صحبت میکنه. خب بریم تو کابین. بریم تو کابین. چه ویژوال آرت خفنی داره. The interior of the cabin is almost entirely bare. The air is stale and musty, and the floor and walls are painted in a fine layer of dust. The only furniture of note is a plain wooden table. Perched on that table is a pristine blade. The interior of the cabin is almost sensory bare. The air is stale and musty, and the floor is smooth and painted fine layer. یعنی یه کابین قدیمی خلوت خاکیه. تو میزم یه چاقوه. The blade is your implement. You'll need it if you want to do this right. اون چاقوه رو مثلا باید داشته باشیم اگه بخوایم کار درست انجام بدیم. واسه محض
احتیاط من چاقو رو برمیدارم. You take the blade from the table. It'd be rather difficult to slay the princess and save the world without it. بدون اون خیلی راه سخت‌تریه که اون رو بین ببریم. Enter the basement. بریم تو زیر زمین. The door to the basement creaks open, revealing a staircase faintly illuminated by an unseen light in the room below. This is an oppressive place. The air feels heavy and damp, a hint of rot filtering from the ancient wood. If the princess really lives here, slaying her is probably doing her a favor. The door is the basement cracks open. در بیسمنت باز شد، ما رفتیم داخلش و اینا. یه نور پایین هستش. The air is feels heavy. هوا گرفته است اونجا و سنگینه. This food is... پرنسس خیلی چی؟ پرنسس این مثلا اینجا واقعا زندگی میکنه. اگه بکشیمش واقعا لطف در حقش کردیم. Her voice carries up the stairs. صداش تا سمت پلا میاد. Who's there? کی اونجاست؟ پدرت. She sounds dangerous. It's almost as if she's the one in charge down here. اون صداش مثلا خطرناک میزنه. مثل تنها کسیه که اینجاست. Don't let it fool you. It's all part of the manipulation. نذار خرت بکنه. گولت بزنه. It's all part of it. اون کنترل میکنه مختو. Hi. Just checking in on you. فقط دارم چکت میکنم ببینم خوبی یا نه. Hey, I think I'm here to kill you. سلام، من فکر کنم اینجام که بکشمت. نه، من جوابش نمیدم. کله خرو میندازم پایین میرم تو. Good. You're still listening to reason. خب تو الان به منطق میری جلو. یه همچین منظوری داشت کلامش. You walk down the stairs and lock eyes with the princess. There's a heavy chain around her wrist, binding her to the far wall of the basement. میگه باش با پرنسس چش شدی. There's a heavy chain around her. میگه دور دستشم که یعنی چی میگن قول زنجیرش کردن. بلینکر آفر والد آف the basement و چسبوندنش به همین دیوار بیسمنت زیر زمین. She's so coldly beautiful. Is she really a threat to the world? میگه اون زیبایی سردی داره. Is she really a threat to... این واقعا تهدید دنیاست. Focus on the task at hand. به مأموریتی که بهت دادن تمرکز کن. And there you are. Are you here to kill me or something? تو اینجایی که منو بکشی؟ نه، چه حرفی میزنی؟ چرا من همچی کاری بکنم؟ چرا همچی فکری میکنی؟ ببخشید. اوکی، you catch me. I'm here to slay you. نه. I haven't decided. هنوز تصمیم نگرفتم. I'm just here to talk. برم جلو با استرس. استرس هم ببین ببرم و برم جلو. یه قدم برم جلو. I'm just here to talk. Then why did you bring a knife with you? How about you drop it and then we can chat? نه فکر نکن زرنگی. میگه که پس چرا با خودت چاقو آوردی؟ دراپش کن بعداً با هم صحبت میکنیم. یه چتی داریم با هم. She makes a compelling point. What if we just dropped the blade and talked? Look at her. It's not like she's a threat. خب قهرمان داستان داره میگه که یعنی ما. She make a compelling point. اون نکته خوبی اشاره کرد. باز که drop the blade and talk. Look at her. It's not. میگه چاقو رو بندازیم و مثلا بریم صحبت کنیم. نگاش کن. اون حتی تهدیدی هم نیستش. Don't you dare. همچی کاری رو نکن. این کسی که با همونه میگه. یه راویه داستان. میگه همچی کاری نکن. It's fine. We can decide what we want to do after we talk to her. Maybe she really is a monster. Killing someone in cold blood isn't very becoming of us.
It's fine, we can decide what we want. ما تصمیم میگیریم که چیکار بکنیم. بعد از که صحبت کردن اگه واقعا هیلا بود میکشیمش واسه همچین فازی. اما کشتن یه نفر مثلا با همچین داستانی چیز مثلا همچین اتفاقی که واسه طرف افتاد یا همچین شرایطی هست خوب نیستش. Drop it, tighten your grips. نه دراپش که نمی کنم. You ignore the trembling in your hands and tighten your grip on the blade. خب من اونو محکم‌تر گرفتم. چاقو محکم‌تر گرفتم سمت. You poor thing. Your hands are shaking. Are you scared of me? Because you should be. میگه بیچاره بدبخت دستت داره میلرزه. از من میترسی؟ به خاطر اینکه بایدم بترسی. برو بابا. You step forward, your grip on the blade tightening as you steel your resolve. یه قدم میری جلو و دست چاقو دستت و خودت جمع جور I'm probably کنی. chained up in this basement for a reason, right? And if that knife is the only weapon you have, you'll have to get close enough to use it. من حتما به دلیلی اینجا مثلا زندانی شدم. And that knife is the only weapon you have. و اون چاقو تنها چیزی که تو داری. You have to close enough to use it. باید خیلی نزدیک بشی تا بتونی ازش استفاده کنی. چقدر پرروه، چقدر زر میزنه. So, you should just drop it. Best not to risk finding out what I can do. میگه بهتره که فقط بندازیش. بهتره ریسک نکنی که چه کارایی من میتونم بکنم. She's unarmed. If you hesitate now, it'll be too late. End this. اون بی سلاحه. بهتره تا دیر نشده بکشیمش. میگه که اگر بلوف نزنه چی؟ و اگر واقعا مثلا ما رو بکشه. Are you sure she's not؟ مطمئنی آرم چیزه بی سلاحه؟ I'm sorry, can we just talk؟ من متاسفم. میتونی فقط صحبت کنی؟ من قرار نیست چاقو رو بندازم. او چاقو رو بنداز درجا بکشیمش. این سخت شد. من اگه بودم چیکار میکردم؟ اینو ریسکشو کمتر Go کن. into this expecting to die. You're going to die. اگه تصور کنی که میمیری واقعا میمیری. Hesitating? Why don't you drop the knife and the two of us can be civilized with each other? چرا چاقو رو نمیندازی و خیلی مثلا چی میگن این دوتا آدم بالغ باش کنار بیم صحبت کنیم. I'm not dropping the blade. آره من چاقو رو Then نمیندازم. I'm not talking to you. با من صحبت نمی کنی؟ اولاق همش به خاطر خودته. Fine, then I guess in space. Why did the princess with the hold on? درجا میکشمش. خیلی دوستان درجا بکشمش راحت شم. خیلی گنده گوزی میکنه. اولاق تو شرایطی نیستی که گنده گوزی کنی. Drop the blade یا اسلی. اسم بازی هم که اسلی د پرنسسه. You charge the princess, blade trembling in your hand. اوه But you've دستم already lost the گرفت. battle. نه نگرفت. You charge the princess, blade trembling for your hand, but you're already lost the battle. اوه گو خوردم. میخوام برگردم. What the fuck؟ میگه به سمت پرنسس حمله کردی و you already lost the battle. باختی درگیری و She casually sidesteps your thrust before knocking you to the ground with a single blow from her elbow. She actually sidestepped your thrust before knocking you to the guard with a single blow of her elbow. We انداخت shouldn't من have رو زمین. hesitated. But she doesn't stop there. She kicks you a few times for good measure, the pointed tip of her shoes feeling like a pickaxe against your fracturing bones, making sure you stay down.
خب داره بهمون لگد میزنه و این حالا خیلی دیگه داره داستان سرایی طور توضیح میده. داره بهمون لگد میزنه جوری که اصلا استخونامون و اینا داره میشکنه. به فاک داریم میریم. As you lie, crushed and broken on the basement floor, the princess kneels on your throat with the kind of weight you didn't think her slight frame could possibly possess. As you gasp for air, she eyes you with an intense curiosity. همونطور که تو مثلا له و لورده خوابیدی رو زمین زیر زمین، پرنسس زانو میزنه مثلا رو پاهاشو، وزنش میندازه رو تو. You shouldn't have let that fear creep into your heart. You had the upper hand, and now look at you. تو نباید ترسو وارد قلبت میکردی. You had the upper hand and now you look at you. تو چی میگن؟ دست بالاتر بودی، حالا خودتو نگاه کن. Is this really the best you could do? Look at you. Completely broken. I'd be lying if I said I wasn't a little disappointed. این واقعا بهترین کاری بود که میتونستی بکنی. نگاه کن کاملا بین رفتی. دروغ نگم I said it wasn't a little disappointed. یه خورده مثلا اونقدام چیز نشدم. چی میگن؟ disappointed، ناامید. She applies more pressure, slowly squeezing what's left of your life out of your lungs. اشون داره فشار میاره بهمون آروم آروم. This is the end, isn't it? این آخرشه نیست؟ I'm afraid it is. فکر کنم که آخرشه. Everything goes dark and you die. پشمام تموم شد، همه چی سیاه شد و تو مردی. چپتر 2 تاور. You're on a path in the woods. ها؟ And at the end of that path is a cabin. And اومد you're here to اولش؟ slay her. If you don't, it will be the end of the world. اگه این کار نکنی تو میتونم شما اومد از اول که فکر کنم دیجاوو شدم. wait hasn't already happened. وایسا این قبلا اتفاق نیفتاده. اوکی نه چقدر راحت. ولی من مردم اینجا چیکار میکنم؟ اون دوباره منو میکشه. بریم به سمت کابین. turn around and leave. برگرد و برو. شت بازی اومد از اول ولی با یه حالت دیگه. بعد زده مرحله دوم، چپتر دوم. I'm getting it roses deja vu. She's going to kill me again. بذار اینو بپرسم ولی من مردم اینجا دوباره چیکار I can میکنم؟ assure you that you're not dead. And to answer your second question, you're here to slay the princess. I literally told you that a second ago. که اینجور که معلومه تو نمردی، اینجور که معلومه که نه، یعنی الان که نمردی. و قبل از اینکه سوال دومی بپرسی اینجایی که پرنسس رو بکشی که چند سنی پیش بهت If he گفتم. doesn't remember what happened, then maybe it's best to keep it that way. اگرم if he doesn't remember what happened then maybe it's the best keep it away. منظورش You know خود I can منم. hear you, right? It's going to be a lot harder than you think to keep secrets from me. قهرمان داستان به من گفت اینو. گفت اگه اونا یادشون نمیاد که ما مردیم پس بهتره که بیخیال این موضوع بشیم. بعد اونم میگه میدونی که من اینجا وایسادم میذارم صداتو بشنوم. و خیلی سخته که بخوای رازاتو در قبال من مثلا مخفی نگه داری. پشمام. What does it matter what he knows? There's nothing we can do to stop her. She's just going to kill us again. چه فرقی میکنه که اون بدونه ندونه. اینجاییم که راهی نیستش که بتونیم جلوی اون پرنسس رو بگیریم. اون دوباره ما رو She میکشه. is not going to kill you unless you let her. But slaying the princess and saving the world is going to be much more difficult than it has to be if you spend the whole time second-guessing yourself. She's not going to. اون قرار نیست تو رو بکشه مگر این که بذاری.
But slaying the princess and save the world is going to much more difficult than it. میگه که پرنسس کشتن پرنسس و نجات دادن دنیا کار اونقدر مثلا راحتی نیست، کار سختیه. هرچی اینجا بیشتر وایسی و وقت بگذرونی. خب I'm telling the truth, that's some I'm telling the truth and all of this really did already happen. Why should I listen to you? Why should I bother going to anything? چند با حرف تو گوش بدم و این اتفاقا بیفته رو ول کن. نمیخوایم برگردیم بریم سمت کابین. اما با حالت ناامیدی. Before you go any further. Shit. یه اخطار قبل از اینکه جلوتر She بریم. will lie, she will cheat, and she will do everything in her power to stop you from slaying her. Don't believe a word she says. اون دروغ میگه، اون کلک میزنه و اون هر قدرتی داره اینکه تو بکشیش استفاده میکنه. حتی یه کلمش هم باور نکن. We might as well just pledge ourselves to her and stop pretending we're capable of doing anything in this situation. She probably doesn't even need to try to overpower us. Voice of the broken. کسی که شکسته شده. دیگه قهرمان نیستیم، ولی آدم شکسته ایم. حاجی فاک. Can we tone down the pessimism just a smidge? این هم همون هیروه. یعنی چی؟ چند نفر شدیم؟ یکی اون که تو دنیا قبل شکست خورد، یکی اونم قهرمان الانه، یکی هم که با همون هست. Can we tone down the pessimism? I'm not being a pessimist. I'm just being realistic. من فقط واقعی گرانم. خوام به واقعیت یعنی منطقی فکر میکنم. You're being annoying. تو مخی. قهرمانی تو مخی. Just ignore their bickering and whatever you do, don't pledge yourself to her. I cannot stress enough how absolutely catastrophic that would be for everyone, yourself included. I agree. If she's wrongfully imprisoned, then we should rescue her, but if he's telling the truth, we shouldn't just hand her the world on a silver platter. Rescue her? Given the stakes of the situation, there isn't really a difference between rescuing her and pledging yourself to her. Either would be terrible. پشمام میگه که بخوای مثلا نجاتش بدی، میگه تو این سیچویشن هیچ فرقی واقعا نمیکنه بین مثلا نجات دادن اون و خودتو انداختن در مثلا چیه کنترلت بکنه، درت سرویس بکنه. So please try to ignore both of those knuckleheads and focus on saving the world. Let's not make this harder than it has to be. Shit, so please try to ignore both of those. به این چرت و پرتا فکر نکن و سعی کن تمرکزتو بذاری رو نجات دادن دنیا. این کارا رو اینقدر سخت‌ترش نکن. این من چیزی که هست اینقدر سخت نکن. بریم تو کابین. If that's what you want, I guess I don't have a say here. بروکنو شکسته گفتش که اگه این چیزی که تو میخواد، این چیزی که اون میخواد، پس بهتره که من اینجا نباشم. این چیزی اینجا نگم، ببخش. The interior of the cabin is larger and more grandiose than its humble exterior would suggest. The only furniture of note is a massive marble altar with a pristine blade perched on its edge. یه حالت what the fuck چی شد؟ The interior of the cabin is larger and the more gorgeous. Humble exterior suggests only. خب میگه که چاقو که روی ستون اون بالاه و اینکه کابین یه خورده عجیب غریب‌تر و بزرگتر شده، یه حالت قصدطور شده. The blade is your implement. You'll need it if you want to do this right. اگه می‌خواید این کارو درست انجام بدیم به اون چاقو نیاز Why do we داریم. feel so small? چرا ما اینقدر
احساس We کوچیکی don't داریم. feel small. We are small. ما احساس کوچیکی نداریم، ما کوچیک هستیم. You didn't say anything about the mirror on the wall. یه چیزی راجع به آینه روی دیوار نگفتی. بریم سمت آینه. You بده walk که up to چیزی the wall بپرسی. next to the basement door. It's a wall. There isn't much to see here. You walk on the wall next to the basement door. It's a wall, there is nothing much here. What are you talking about? This isn't a wall. It's a mirror. Or at least it'll be a mirror once we wipe off that layer of grime. اون صدا چی میگن، راویه گفتش که تو رفتی سمت دیوار زیرزمین، بعد گفتش که راجب چی صحبت میکنی؟ قهرمان داستان گفت راجب چی صحبت میکنی؟ این آینه است. You reach forward and rub your hand against the cabin wall. I hope you know how ridiculous you look right now. میگه که تو دست بردی جلو و کشیدی روی کابین یا در دیوار کابین. یه کارت خیلی عجیب غریبه، اون خود درک کرده We باشی. should count ourselves lucky. Some things are better left unseen. چاقو رو برداری. Take the blade from the altar. It would be difficult to slay the princess and save the world without a weapon. یه تو چاقو رو برداشتی بالا اون چی میگن ستونه، سخته که مثلا بدون چاقو اینا بخوای دنیا نجات بدی و پرنسس رو بکشی. پرنسس رو یعنی اینتر تو بیسمنت. حاجی من فقط موندم شاید دست ما دست مثل حالت اورکتوری، یه موجود عجیب غریبیه. The door to the basement creaks open, revealing a spiral staircase. Its steps almost as deep as you are tall. The smell of incense drifts up from below. For a moment, you almost feel at ease. در مثلا با صدای باز شده تو ما وارد شدیم و This is actually kind of nice. صدای شکسته میگه که مثلا چقدر نایسه، چقدر خفنه. Still a stone basement. If the princess lives here, slaying her is probably doing her a favor. It's still a stone basement. Is princess live here? Slaying her, probably doing her a favor. اینجا بکشیمش لطف کردیم Her بهش. booming voice rolls up the stairs. صدای پرنسس هم داره میاد. Is that a guest I hear? Oh. Don't linger on the stairs. Come down and witness me. عوض شده. Is that a guest I hear? مهمونه، صدای مهمونه. بالا پلا. Don't linger on the بالا پلا وای نستا. بیا اینجا و witness me. You weren't kidding when you said it was booming. She wasn't like this last time. آره صداش عوض شده. We need to get down there. She wants us to see her. We need to see her. اون میخواد ما رو ببینه، ما بهتره که اونو ببینیم. Should we be worried about your sudden change in attitude? Just a few minutes ago you were going on about how pointless everything was. Now you want to go down there. نباید یه خورده به این قهرمان داستان داره به این یارو شکسته میگه که یه خورده نباید مثلا نگرانت باشی راجع به افکارت، به خاطر که تا این چند دقیقه پیش ناامید بودی و مثلا خیلی ناراحت بودی و الان میخوای بری پایین با اون صحبت بکنی. It doesn't matter what that little voice says. He's not the one making the decisions. Though if his ramblings get you to the princess, they get you to the princess. میگه اصلا این صدای کوچولویی که میاد مهم نیست، ولش کن، تویی که باید تصمیم بگیری. این پایین دیگه. Making your way down the spiral staircase is a time-consuming and exhausting effort, every step requiring you to clamber over one edge before dropping to the next.
but soon the end comes into view, and you tumble to the bottom, entering the vast, temple-like room beyond. The princess towers over you, almost glowing in the weak starlight, her figure framed by a stained glass window. Her long hair billows around her, and a chain binds her wrist to the far wall. راجع به چی صحبت میکنه؟ این چنجی که این تغییری که پرنسس داده. The chain is nothing to her. It might as well be a toy for all the good it would do. I told you it was pointless to resist her. یه این زنجیره که بهش بسته شده اصلا هیچ کاری نمیکنه. بهت که گفته بودم مثل اسب بازی مونه واسه شما، میکنه دهنمون سرویس میکنه. بهت گفته بودم که هیچ فایده ای نداره. The little bird has returned to me. I wonder what he wants. The little bird، پرنده کوچولو پیش من برگشته. I wonder what he wants. موندم که چی میخواد. You brought that knife again, even though you know it's useless. Such charming audacity. پشمام، فکر کنم تا الان فهمیدم چی شد. هر بار که ما اشتباه بکنیم و این ما رو بکشه این قوی تر میشه. خب از همون اول بیخیالش بشیم برمیگردیم این سگ اونجا بمونه دهنش سرویس شه. Drop it. بله ارباب پشمام. وای چقدر سخت شد. اگه یه بار دیگه اشتباه کنیم بیناموس قوی تر میشه که. دراپ بکنم هم پوزیچره آخه. As if on command, the blade slips from your grasp. چی؟ It clatters uselessly to the floor. But we didn't drop it. We decided to grip it tighter, remember? Are you really just going to let that happen to us? ولی ما دفعه قبل اصلا نانداختیمش، سفتر گرفتیم. یادته؟ Going to let happen to us. I have a duty to report facts as facts, and the fact is that you dropped the blade. من وظیفه دارم که گزارش بدم فکت ها رو و فکت اینه که تو چاقو رو انداختی. Of course we dropped it. She's so much more than us. You wouldn't understand what it feels like to be in her presence. اشمام اینا ترسیده. Oh, I understand what's going on, and you'd better snap yourself out of it. آها فهمیدم چه خبره. بهتره که چی؟ snap yourself out of it. خودتو این ماجرا رو بکش کنار. Kneel. زانو بزن. خفه شو. میتونیم مظلوم بازی هم در بیاریم. بعد مثلا حتی نمیدونم چه آپشنی داره یا نه. مثلا خودمونو بزنیم کوچری شب مارموز بازی در بیاریم بعد بکشیمش. نیل نه. Oh, are you still trying to defy me? I said kneel. Your legs buckle and your knees hit the floor. مقاومت کردیم. گفت چه مقاومت میکنی؟ اسکول دهنمون رو سرویس کرد. الان زانو زدیم. That's my good little bird. این پرنده No. کوچولو خوب منه. Why don't we talk? حالا چه صحبت نکنیم. آها فازشو گرفت. The last time we met, you couldn't even scratch me. And yet here you are again, trying to succeed where you've already catastrophically failed. یا آخرین با که هم صحبت کرد هم دیگر دیدیم حتی یه دونه خش رو من ننداختی و دوباره تو اینجایی و میخوای چیزی رو ببری که نمیتونی. What draws you back here beyond the empty halls of death? چی؟ What draws you back here beyond the empty halls of death؟ میگه چی تو رو مثلا کشونده اینجا تو حال مرگ؟ Speak. حرف بزن. عرق بدید. The last time we met. آخه بار که هم دیگه دیدیم. Credence to our conversation in the woods. Still, whatever you do, don't tell her why you're here.
it's best not to give her any ideas. اگه حتما صدامونو تو مثلا جنگله شنیده بهتره که چیزی بهش نگیم. ساکت باشیم بگیم نه، یا بهش بگیم که تو میخوای دنیا رو به آخرت برسونی. نه اینو بگم این فیلم های انیمه‌ای تو مخ میشه که یارو یه حرکت میزنه همه تو مخشون میره بعد بگاهی درست میشه. حتی آخر انیمه معمولا خوب تموم میشه. از ساکت میمونم. Do you think holding shut your beak is enough to stop me from prying it open? Do you think your skull can save your thoughts from being seen? پشمان شاید ترسناک شد. Do you think holding shut your beak فکر کردی مثلا دهنتو بسته نگهداری من نمیتونم جمجانتو واس کنم و مثلا حرف ازش بکشم بیرون؟ خلاصش بود. You're less broken than I thought. تو هنوز اونقدر نشکستی که من فکرشو میکردم. Perhaps you need another lesson in submitting to your betters. ها؟ شاید تو یه درس دیگه ای باید بدم بهت. Pick up that needle. Do it. It's what she wants. انجامش بده این چیزی که اون No میخواد. objections here. چیزی Don't اینجا know what نیست. she's planning, and I don't like that we don't know what she's planning, but we might as well pick up the blade. یه نمیدونم نقشش چیه ولی همون چاقوه رو As your برمی‌داری. eye falls on the blade, you feel a weight. Some divine hand that sits unperceived by your senses, but that manages to push you towards its desires like an unseen puppeteer. هیچ کار از جا نمیتونی انجام بدی؟ Pick up the blade. You reach forward and grasp the blade. جلو رفتی و چاقو رو برداشتی. Stand. بلند شو. This one's easy. See? This isn't so bad. دیدی چیز بدی هم نیست. Okay, راحته. yeah. We can do that. We were probably going to stand anyway. به هر حال که ما می‌خواستیم بلند شیم وایسیم. اینا چرا وزنی؟ پس چه آپشن‌های یکیش خنده داره سیمپ دوره ولی باید استند رو فقط بزنی. A creaking tension between body and will as you slowly rise to your feet, like two foes forced into an unhappy truce. خب ما بلند شدیم Princess وایسادیم. eyes you with soft contemplation. The moment seems to last a lifetime, the silent anticipation of what's to come dragging out the long, painful seconds. But all silences are broken eventually. خب پرنسس خیلی مثلا نگاه معصومانه ای داره به ما میکنه. To define me is to claim we stand on level ground. We do not. You are quiet shadow, while I am brilliant radiance. خلاصش رو بگم میگه به ما نمیخوری. Take that knife in your hand and slit your throat. یه جوری سوساید بکنم؟ خودکشی بکنم؟ You don't have to listen to her. You're armed. Just steel your nerves, step forward, and end this. شت من الان چجوری با این ابر انسان بجنگم؟ میگه که به حرفش گوش نده تو مثلا مسلحی استرس تا بمیاد برو جلو بکن این قضیه رو تمامش کن. اندیس فقط هم همین یه گزینه است. Oh, we'll end this all right. Your hand lifts the blade and brings it towards your throat. Okay, I apologize for the unclear language. End her. که تو چاقو گرفتی سمت گردنت خودتو بکشی. خب ببخشید منظورمون نفهمیدی اونو بکشش. And her
ریزیست بیخیالشی. اسلی یورسلف خودتو بکشی. بابا نمیدونم، اگر مثلا خودم دوست دارم اینو بزنم فکر میکنم آدم احمقیم اگه اینو بزنم اسلید پرنسس، ولی اگر بخوام خودکشی بکنم احساس میکنم که داستان بازی یجورایی عوض میکنم، چون یه بار بهش حمله ور شدیم یه بارم به حرفش گوش بدیم. حتی ممکنه یه شخصیت دیگه هم تو بازی بهمون اضافه بشه. چیکار بکنم؟ خب بیشتر دوست دارم پرنسس اسلی کنم، ولی اینجوری انگار به حرفش گوش دادم و کلمه ریزیست هم نیست. یه بار بذار ارباب بردهی طور بریم جلو. No, you can't just slay yourself. You're perfectly healthy and capable, and all you have to do is ignore her and do what has to be done. خب میگه که نه تو نیازیست خودتو بکشی. تو حالت مثلا عقلانی و هلسی سالمی. تنها کاری که باید بکنی اونو بیخیال بشی و اونو بکشی. The blade and the hand that wields it remain firmly locked in place until you change your mind and decide to do literally anything else. Look at you quaking against my will. An ant defying a god. نگاه کن چقدر زود به حرفم گوش دادی، به خواست من گوش دادی. It's pointless to resist. In the end, everything submits to oblivion. چه بیناموسی But you're پرنسس. not the one resisting me, are you? There's something else in there. آره اون منم بیناموس. یعنی که تو تنها کسی نیستی که ریزیست میکنی منو، یکی دیگه هم اونجا هستش. Is that a person? No, it used to be a person. It's something different now. An echo. یه شخصه. یه آره باید یه شخصی باشه ولی فرق میکنه، اون یه اکوه. یه حالتی که مثلا چجوری بگم، یه بودی که کنارت هست. Is she talking about you? داره راجع تو صحبت میکنه. It's impossible. She's not supposed to be able to interact with me. You're a small one, aren't you? اوه لو رفت. A shriveling little worm stretched beyond its limits, trying to control things that it can't understand. No. What are you talking about? I'm just... I don't care what you are. You're mine. واسه مهم نیست تو کی، تو مال منی. این یارو راوی ما رو میخواد بدوزه. داد زد. Bring the blade to your neck. You slice through soft flesh, severing veins and arteries. پشم. Your blood flowing freely down your body. It's a painful lesson in obedience, but the pain won't last forever. فاک. قرمز نوشتش. چی شد؟ من احساس میکنم اینو گرفت. چاقوی خونی شد. چه بار شت اونو گرفت. نجوری داستان سرایی کرد که چه صدا پرنسس هم داشت. نجوری داستان سرایی کرد که ما خودمونو کشیم. No. When I see you again, you'll free me from my chains and deliver me to the destiny that lies beyond this place. شما میگی دفعه بعد که همو ببینیم دوباره تو منو از این زنجیره آزاد میکنی و the destiny that lies beyond this place و منو با این دنیا اصلا رها میکنی. این داستان I promise. We will, I promise. این رو شکسته چی بیناموسیه. میگه که ما این کار رو میکنیم. من قول میدم. I know you will. I know you will. Shit. Everything goes dark and you die. همه چی سیاه شد و تو مردی. البته اینو پرنسس گفت چون اینو کپچر کرده این یارو. چپتر 3. You're on a path. چی شد؟ At the end of that path
Oh, let me guess. At the end of that path is a cabin. شت. سیوش بکنم. آره اوور سیو هم اینجا میزنید. خب بچه واقعا فاک خیلی بازی سمیه. حالا ادامهش تو پارت بعد میذارم و خودم پشمام ریخته. خیلی بازیش این فکر نمی‌کنم واقعا همچین بازی باشه، بازی با همچین آرتی فقط سیاه و سفید. یارو اومده نقاشی کرده ولی داستان سرایی خیلی خوبی گذاشته. دمشون گرم یا دمش گرم. میگم هیچ بک‌گراندی از این گیم نداشتم، واقعا شوکم که خیلی خفن به نظر میاد. امیدوارم آخرش هم همین خفنی شروعش باشه. دمتون گرم بچه‌ها تا اینجا بودید. اگر حال کردید باش لایک بکنید، نظر راجع به بازی حتما کامنت بذارید. اگر هم با ما حال میکنید که سابسکرایب کنید که ویدیو بیشتر از اون ببینید. تا پارت بعدی اسلید پرنسس و خود من مراقب خودتون باشید. میبینمتون. خدا نگهدارتون.